panolah badan urut ke badan urut ke bacandu tungkek ko sadang laca bayi itu bana punonyo badan tak tinggal ko tiba di datang malang pinang tumbuh di rimbo apupu indah bakasnya tidak bakasnya tidak coba buah dipandang orang biar dijulu asakan dape Allah mau rak badan indah takana jika babua dipandang orang biar dijulu asakan dape Allah mau rak badan indah takana bacaan pandang urang jika baralu badan bajakku jika indah babau malangnya pinang tumbuh di rimbo apupu indah bakasnya tidak bakasnya tidak coba buah dipandang orang biar dijulu asakan dape Allah mau rak badan indah takana jika babua dipandang orang biar dijulu asakan dape Allah mau rak badan indah takana bacaan pandang urang jika baralu badan bajakku jika indah babau
mereka tahu. Namun nyoluko masih taraso semenjak hadir tinggalkan denai. Tiap harilah dan lalui taraso langang si badan diri. Satio tangan den ayun, satio kaki den langkah, dak jale aranan jo tujuan. Lai dene cuba melupakan, namun nyawa dia tarui kunjuang hilang jua. Namun nyo cinta indah kunjuang hilang jua. Dan lalui taraso langang si badan diri. Satio tangan den ayun, satio kaki den langkah, dak jale aranan jo tujuan.
tabuhan cinta denai ko nyatanya kini udah dalam anggur denai bagelangkan kata-kata cinta kata-kata sayang manisnya dimulai saja
denai nan sada